Пӗрлехи Раҫҫей парти пуҫарнипе ҫӗршыври шкулсенче «Киноурок» проект пурнӑҫланать. Вӗренекенсем хӑйсем фильм ӳкерсе уроксенче кӑтартаҫҫӗ, пӗтӗмпе 99 ӗҫ хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре те фильм ӳкерме палӑртнӑ. Ҫавна май халӗ республикӑри вӗренекенсем киноэкологи ҫӗнӗ юхӑма хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе мӗнле ҫыхӑннине Алина Сусметова тӗпчерӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче «Киноурок» проект Чӑваш Енре те пурнӑҫланма пуҫларӗ. Кашни уйӑхра мӗн пур регионта пӗрер кино кӑтартаҫҫӗ. Хальлӗхе Тульск, Кострома облаҫӗсенчи тата Питӗр хулинчи вӗренекенсем ӳкернӗ фильмсене пахаланӑ. Ҫак «Киноурок» проект Раҫҫейре ирттерни питӗ тӗлӗнтермӗшле пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хальхи ачасене нимпе те тӗлӗнтерейместӗн. Вӗсене яланах мӗн те пулсан курӑмлӑх кирлӗ, курӑмлӑх хатӗрӗсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та кашни уроксенче эпир киносем курма, ҫав тӗрлӗрен слайдсемпе усӑ курса вӗсене вӗрентес тӗллевӗсене тата та ӳстерес тетпӗр. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикинче те фильм ӳкерме тӗллев лартнӑ. Ҫакна пурнӑҫлама, паллах, укҫа-тенкӗ кирлӗ. Ҫавӑнпах киноэкологи юхӑм пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри шкулсенче хут-хӑмӑр пухаҫҫӗ. Уншӑн паракан укҫапа вара вӗренекенсем фильм ӳкерӗҫ. Пирӗн шкул ачисем макулатура пуҫтарас енӗпе акцие хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Паян вӗсем 3-мӗш класс ачисем хӑйсен килӗсенчен, тӗрлӗ ҫӗртрен кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑр хутсене пухса паянхи акцие хутшӑнас терӗҫ. Ачасене кала кӑна, вӗсем ҫав хутсене пухма хатӗр. Мӗншӗн тесессӗн кунта ашшӗ-амӑшӗсем те хутшӑнаҫҫӗ, учительсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӗске вӑхӑтрах пухма тӳр килчӗ пирӗн. Паян пӗрремӗш кун ҫеҫ-ха. Шупашкарти 59-мӗш шкулти 3-мӗш класра вӗренекенсем ҫеҫ 900 килограмм кивӗ хут ӑсатрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунти ытти класра вӗренекенсем те, республикӑри ытти шкул та ҫак юхӑма хутшӑнӗ. Фильм ӳкерес тесен сахалтан та 150 тонна хут пухмалла. Ачасем хӑйсен укҫи-тенкипех хӑйсемех ӳкерекен фильма вара Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Салманов.